Eso que veis ahí es estramonio. De ahí sale la burundanga. Esta es una de las plantas más venenosas que hay. Dicen que solamente con lo que tengo en la mano, con estas semillas, una persona puede morir. Una persona de 100 kilos, con unas 6 semillas aproximadamente. Uno de los venenos más jodidos que hay, ¿eh? Y de aquí sale la burundanga, la famosa burundanga.